Hoş geldin kanka, hadi gir. Hoş buldum kanka. Saçmalama oğlum, bizim evde ayakkabı çıkarılmaz, gel. Böyle mi gireceğiz? Allah. Ne yersiniz gençler? Köfte makarna yaptırayım mı size? Anne ya, ne köftesi? Bize hamburger sipariş etsene. Tamam, hemen veriyorum. İçecek nerede ya? Boş ver kanka ya. Anne, içecek. Şimdi dayağı yedim. Aa, getirmemiş miyim? Olsa söyler miyim? Hemen getiriyorum. Sinir ediyor ya. Ben şu tabakları getireyim. Kanka bırak şöyle. Yardımcı var, alır. Kanka sen de çok şımartılmışsın ha. Bir tabağı bile götürmüyorsun. Öyle mi? Beğenmiyorsan git. İyi gidiyorum. Çok da meraklıyım sen. Anne 2 saattir dondurma istiyor. Ablacım, evde kediye ihtiyacınız varsa kedi de olurum ben. Ne olur sahiplenin be beni. Kedimiz var ama bizim o.